Ni da norok noro mela wngna hinwi mani samung rok khailaimani nukjakha dol dol. Abo bahai bahai khe samung rok ni nong tini eko laikha tanglai chongjak tong. Belai khe hambai chini media ni chubanai chini takhuk songno tini swmai baksa. Chini Khumulwng Baptist Association bai kobokjak chwng Christmas bani khlainani thang tongo bwskang December ni 7, 8, 9. Abono sawino tini chwng oro samung chenglai gra kha tini ni simi. Chwng o mela no charwnani bagwi, am bagwi chini kwrwng kwrwng mothani chini oro takhuk bukhurok phai tabuk samung khailai tongo. Aboni bagwi obono prochar khaina bagwi norok abo khaina bagwi norokno belai khe hambai tei lamsogo. Norok protek bosor no chwngno bahai khe chubai tong phaimani bagwi. Chwng o mela khainani thangmani hwnkhe norok sai mano chwng lukurokno jate Jisu Khristo o prithibi borokni sumsokno suchana bagwi je achai phaimani a kothoma kaham pirjakmani bisingtwi chini Tiprasa dopharok jate o baniya khai amo hai khe kisa misa ajinani ba swrwngnani omo hai lama manthung hwnwi chini o chengmung. Obono naharwi chwng bosor bosor tabuk khlai thang tongo ta. Hingke omo hai kheno chini form rok bo tini simi no rwjagwi tongo. Je dogan khaina muchungnai rok borok tini simi phai form rok naphai mano. Form manthokmani jaga hingke chini yang Dukmali hatini Block B ni first floor ni 126 number o form manthoknai omo hai khe chwng salaijak kha ta. Agini sai agi to lukurok motamoti phai tong. Taklai bahai uansukmung tong mela rogo borok phai dogan pat taisa bangan hinwi uansukmung abo hai rok to tong. Abo to chwng belai khe hambai ma rwo puila hwnkhe chini oro je luku khainai protek bosor brum brum phai tongo, bisi brum no dogan khai phainai rok bo phai tongo. Borok bai chini khe ekdom close kaham wngkha, amo bagwi borok khe to phainai protek bosor no abo chini asa tongo, bibo biswas tongo, taklai bo borok phainai. Agini sai bangan hinwi chwng bosor brum brum chwng last o phainai rok khe chwng dogan jaga rok rwmiya wngo ta, taklai teibo bangan, amo bagwi chwng abono uansugwi tei kwbang bo khainai hinwi chwng taklai puilani simi no chwng preparation nai tongkha. Chini o Khumulwng motor stand ground agi khe to chwng yango khaio, stage taklai teisa ayang rogo khaija chwng tei bahai khe dogan rok bangri mano. A planning khaino tini chwng puila hogwi yaphai chini o motor stand poriskar khailai tongra kha ta. Dogan rok stall rok khe bwswk rok khaina hinwi uansugwi tong? Chwng to 200 ni sai saka khaina hinwi uansugwi samung tanglai tong kha. Hingkhe samung tanglaima rok khe bahai khe tanglai lukurok kwbangma tongo, phai tongkha, tanglai tongo. Abo biyang twi norok phailai tini aswk lukurok jak jomok khailai. Obo hwnkhe chini Khumulwng Baptist Association o 29 ta motha tongo tabuk. Hwnkhe tai kwtal motha hapaiya kho borok fellowship wngwi tongo, abo hai duita tongo. Hwnkhe a mothani borokno phai tabuk samung tanglai tongkha, Jisuni mungwi obo kuno rang rok nangya. Chwng free o no chwng samung tanglai tongkha.